PK channel pothaminasi khaminasi channel asina sayol khudingi nomaijing limit khudingi puthok saba sayol gi rasifol ngasi April gi tang 18 dagina April gi tang 15 fawbagi oiba sayol gi rasifol khudol tamjage loina agi channel pothaminasi khaminasi channel asina khudol tamjariba tongan ba makhal mathelgi blog kaya ama semjariba tharom kaya ama semjariba sida miyamgi suggestion pibirakpa amadi comment pibirakpa loina na feedback pibirakpa khwai tarabu channel asigi maikai degi ngamkhai letina thagasaba phungdokjari amadi ikai khondab usari hauji lobirasi chayol asigi oiba rasipol da ngasi April gi tang 18 dagina April gi tang 15 fawbagi oiba chayol gi rasipol khudol tabjage miyeng taminasi Ahanbada mes tang 18 dagi 18 fawbagi manungda wakhal sarang nagani mathau ningthina pangthokpa ngamde kanadaba mafamda sel satli migi upai tawi tang 12 dagi 15 fawbagi manungda karbar chawba kanai anoba marup fangi lamda satli fam hongi wanoma wahai nungsiraga toi haksangi oinadi sagan nungaite mahigi oinadi kaide pakhang lesabigi oinadi haina singnagani Mathang the breast tang 18 dagi 18 fawbagi manungda lekai miyamgi thabak thorom da matam hauki sel makong pali imung manung semjin sajingani tang 12 dagi 15 fawbagi manungda sayengi karbar da sel mangi fam kai thauna legani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana tawgani pakhang le sabigi oinadi thungnagani Mithun tang 18 dagi 18 fawbagi manungda lamda satli anauba marup unai karbar tawba kanaba watli wakhalga thabakka manade tang 12 dagi 15 fawbagi manungda wano mamai fakani lamtu yengba chatkani sanabagi thabakta thawai yaugani mari mata saugani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana satli pakhang lesabigi oinadi muknai Karkat tang 18 dagi 18 fawbagi manungda lamda satli gari gi thabakta sel fangi guts leina thabak tawi yeknaba yami fam hongi wano mamai fai tang 12 dagi 15 fawbagi manungda sa yengi karbarda sel mangi mari mata sauthoi migi upai tawi haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fagatli pakhang lesabigi oinadi ahal laman singna haina singnai Singha tang 18 dagi 18 fawbagi manungda laifam fam hongdo hongjin tawi lamda satpa kaide potsai leiba sel henjingani tang 12 dagi 15 fawbagi manungda wano masakri thangi karbar sel mangi mina tawba thabak pende haksangi oinadi khuru nuaite mahigi oinadi lingba thungde pakhang lesabigi oinadi muknai Kanya tang 18 dagi 18 fawbagi manungda anauba marup unai imung manung senggat sagatli karbar tawba kanai wano masakri thangi tang 12 dagi 15 fawbagi manungda fam hongi deba karamada thawai yawi haksangi oinadi mit nungaite mahigi oinadi pangde pakhang lesabigi oinadi haina singnai Tunna tang 18 dagi 18 fawbagi manungda kanadaba thabakta sel satli afaba marup tangi lamda satpa kaide wano masakri thangi mina sandiba thabak ningba thungde tang 12 dagi 15 fawbagi manungda karwa tawba saukatli lamtu yengba chatli imung manung semdin sajali haksangi oinadi kaide mahigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi thungnai Mathang the brisket tang 18 dagi 18 fawbagi manungda nei sel mangi ningda thungde fam hongi lamda satli tang 12 dagi 15 fawbagi manungda pandana leikiba sel fangi
नुंगाइबा पाउ ताई मरी मता चावी कारबार चौखटली हक्चांगी ओइनदि कायदे महैगी ओइनदि पांगदे पाखंग लेसाबिगी ओइनदि खंगनै धनु तांग 18 कुनमाथोई फाउबगी मनोंगदा अनौब मरुप फंगी मरी मता चावी इमुंग मनुंग सेमजिल्ली मथौद पुकनिंग संगी तांग 22 कुनमंगा फाउबगी मनोंगदा कारबार चौखटली थिका तौबा कानै फम काय हक्चांगी दि कायदे महैगी ओइनदि फै पाखंग लेसाबिगी ओइनदि नुंगाइबा पाउ तागनी मकर तांग 18 कुनमाथोई फाउबगी मनोंगदा लमदा चटपा कायदे नुंगाइबा पाउ तागनी फम होंगी तांग 22 कुनमंगा फाउबगी मनोंगदा लाइटिंग थबक थोरमदा पुकनिंग संगी मथौ फजना तवी लेकाइगी थबक तो मतम मांगी हक्चांगी ओइनदि पुक नुंगाइते पाखंग लेसाबिगी ओइनदि मुकनै कुंभा तांग 18 कुनमाथोई फाउबगी मनोंग मरुप उनै लमदा चटली मथौ सिल्ली सुबा नोंबा कल्ली फम होंगी तांग 22 कुनमंगा फाउबगी मनोंगदा मीगी उपाय तवी वानो ममाई फाई हक्चांगी ओइनदि कायदे महैगी ओइनदि फजना चटली पाखंग लेसाबिगी ओइनदि हाइना सिंगनै अरोइबदमनिना लखुसगे तांग 18 कुनमाथोई फाउबगी मनोंगदा लाइटिंग थबक पुंगिसै तौबा मिंचत फंगी फम काय सुबनो मकानै तांग 22 कुनमंगा फाउबगी मनोंगदा वानो ममाई फाई लमदा चटपा कायदे पसा मसु फंगी मरी मता चावी हक्चांगी ओइनदि फमुंग पामी महैगी ओइनदि कायदे पाखंग लेसाबिगी ओइनदि हाइना सिंगनै You are watching PK Channel.